Seandainya majelis para ulama, guru-guru kita ditampakkan kepada manusia, betapa agungnya, betapa besarnya pahala yang dijanjikan oleh Allah kepada mereka yang mau mencari ilmu kepada para ulama, laqtatalu alaih, maka niscaya manusia-manusia tersebut akan berperang, akan saling membunuh, bhâkal padâ matè'na, tako' ta' mèlo kennengngan. Sakèng eppolla, "Jhâ' kennengngen tang kennengngan." Sampè' bângal ngennengngen tang kennengngan, "Patè'na bi' engko', bân." Boleh, iyâ, Pak. Orèng sè dârâjhâddhâ tèngghi neng dhunnya, ghu-lagghu neng akhèrat tèngghi. Ta' bisa. "Wa likullin darajatun mimma amilu," orèng nèka bhâkal andi' dârâjhât sè tèngghi pagghi' mimma amilu, tergantung amalla. Amalla bhâghus, bânnya' kabhâghusânna, semakin bânnya' kabhâghusânna, semakin bânnya' kabhâghusânna, semakin tèngghi dârâjhâddhâ. Dhâddhi amal nèka bânnè kaangghuy sèra, kaangghuy kulâ sampèyan dhibi'. Nya, jâ-kajâ, ngajhi, hadir majelis, hadir majelis ta'lim, majelis dzikir, maca Al-Qur'an, salat berjamaah, sodako, dan lain sebagainya. Ini adalah merupakan perjuangan kulâ panjhennengngan untuk meraih dârâjhât sè tèngghi. Ta' bhâkal kulâ panjhennengngan ollè dârâjhât sè tèngghi tanpa bâdâ perjuangan. La congo' para sahabat, aperrang, terro ollèya dârâjhât, terro ollè kasalameddhân, terro ollèya sowarghâ, karna onèng para sahabat nèka adalah sowarghâ ta' gratis, Pak. "Ad-dunya ma hi mazah, wal jannatu ma hi balash." Dhâbuna As-Sayyid Muhammad bin Alawi bin Abbas Al-Maliki, "Ad-dunya ma hi mazah." Karena mereka tahu bahwa kehidupan di atas dunia bukan untuk main-main. "Wal jannatu ma hi balash." Karena sowarghâ rè ta' gratis, Pak. Sowarghâ rè harus èbelli kalabân sodakona sampèyan. Sowarghâ rè harus èporo bi' nyabâna sampèyan. Ghi' mon karo terro maso' sowarghâ, terro ngèdhing bâuna ro'omma sowarghâ, kèng ta' andi' amal dâri kamma. Terros odi' neng dhunnya odi' coma odi' en-maenan malolo. Odi' bânnya' loppa dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Odi' coma noro'è napso malolo. Odi' coma noro'è kasennengnganna malolo. Tapè ta' noro'è apa parèntana Ghustè Allah, ta' nyauwin larangan-laranganna Ghustè Allah. Ta' mungkin orèng nèka bhâkal dhâddhi orèng sè dârâjhât ghu-lagghu neng akhèrat, ya. Tergantung kalakowan dârâjhâddhâ. Èngghi. Sè nantowaghi napa ghi' amal sa'at nèka ponan. Mangkèn ta' bhuto amal. Mangkèn ta' bhuto amal. Jhâ' sakèngnga pakaton ghânjhârânna ngajhi nèka. Sampèyan ngajhi ta' ngajhi ka ghulâ, nèka ngajhi hadis, berarti ngajhi ka Kanjeng Nabi. Karena nèka bânnè karangan ghulâ, nèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Untuk amal kulâ sampèyan nèka jâ-kajâ. Masè kulâ bâdâ ta' kencengnga kèya. Polè molaè dâteng tengnga malem, dâteng la para' sobbhuwâ. Duh, ngajhiyâ polè. Sengka, berrâ' saongghuna. Kèng la untuk amal dâ' remma. Sèrèng kaangghuy abâ' dhibi', kulâ niyat ngajhi abâ' dhibi'. Ta' niyat ngajhi ka sampèyan. Nah, ngajhi nèka reng-bhâreng, ngajhi ghuru sèttong, dâ' sèra dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi. Mon èpakaton, Pak, ghânjhârânna ngajhi mon èpakaton. Hah? Dhâbuna Imam Ka'bil Akhbar adhâbu, "Lau anna thawaba majalisil ulama bada linnasi laqtatalu alaih hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratah wa kullu dhi suqin suqah." Seandainya majelis para ulama, guru-guru kita ditampakkan kepada manusia, betapa agungnya, betapa besarnya pahala yang dijanjikan oleh Allah kepada mereka yang mau mencari ilmu kepada para ulama, laqtatalu alaih, maka niscaya manusia-manusia tersebut akan berperang, akan saling membunuh, bhâkal padâ matè'na, tako' ta' mèlo kennengngan. Sakèng eppolla, "Jhâ' kennengngen tang kennengngan." Sampè' bângal ngennengngen tang kennengngan, "Patè'na bi' engko', bân." Boleh, iyâ, Pak. Mon èpakaton. Jhâ' cem-macem. Masè bâ'na dâteng kaadâ' rè tang kennengngan. Sajâdâna la bâdâ tang sajâdâ. Arèya dhâmpar tang dhâmpar. Cem-macem. Terjadi patèn-pinatèn lagi. Iyâ. Mon èpakaton. Hatta yatruka, laqtatalu alaih. Mereka akan saling membunuh. Hatta yatruka kullu dhi imaratin imaratah wa kullu dhi suqin suqah. Sampè'-sampè' pejabat-pejabat nèka ambu kabbhi dhâddhi jabatan. Wis, sè dhâddhi DPR ambu bhâi la. Ko' ngajhi bhâi mara sobbhu jâ ko' la. Ta' ngurusana ra'yat ko' la. "Hatta yatruka kullu dzi imaratin imarata." Orèng sè andi' jabatan terro dhâddhi pensiun kadâ', wis la dhâddhiyaghi pensiun bhâi ko' la. Sè ngurusa ngajhi bhâi ko'. Sè ngurusi ra'yat tamba ruwet. Ruwet, tamba ruwet. Ngurusna ghânjhârân bhâi ko' la. Mon èpakaton. Berhubung ta' katon, ghi' arebbhu'ân, Pak. Kursi jabatan jiyâ èkarebbhu'. Jhâ' sakèng katonna dhâbuna Imam Ka'bil Ahbar, katon ghânjhârânna ngajhi dâ' ka ulama nèka. Pejabat mènta pensiun kadâ', mènta ambu. Yah, la kala'. "Wa kullu dzi suqin suqah." Orèng sè rèpot, sè ajhâlân ghellâ' sadurung sobbhu ka pasar, ambu. Seppè pasar. Ambu kadâ', neng gapura ora mèlo engko' kanan, ngajhi kadâ' ghi' marè ngajhi jhâlân alako. Iyâ, mon èpakaton, berhubung ta' katon, engko' anu jhâlân ghi' ta' sobbhu. Engko' alako, engko' rèpot. Maso' pabrik, sip-sipan engko'. Dâ' pasar, engko' kol 2 jâ berangkat engko' la. Bâr sè ajhuwâlân, anu kaulâ ajhuwâlân. Bâr sè tanya'aghi, "Ma' ta' dâteng?" "Anu kaulâ jhuwâlân." "Ma' ta' dâteng?" "Kaulâ ka pasar." Ta' èpakaton bi' Pangèran. Mon èpakaton, wallahi seppè pasar jâ. Èsompek kèya engko', mon sampè' dessa sè ngajhi. Mo' dessa. Bingong kaulâ, dâ' remma sè ngabâyâ kopi kira-kira. Iyâ la dulat kèya ta' katon, yâ. Ta' patè bânnya'. Iyâ la, dâ' iyâ rèya la palèng bânnya' rèng bârâmpa, nè? Rèng 20? Hah? Wis, bois wis 20 jâ la. Ghâbâyâ sara wis, 20 jâ. Kaulâ jhâ' sampè' karè wâ'-duwâ'ân bhâi. Mon karè wâ'-duwâ'ân, kamèran pasemma' bhâi la malè ta' katon jhâ' sakonè' sè dâteng. Oke. Masalah 20 orèng sepèdaan montor pabânnya' sabâ' kassa. Dhâddhi can orèng ngangghuy bânnya' sè dâteng, Pak. Oh, sabâ' bherri' tokang parkir dissa, oh, bânnya' sè dâteng. Padahal 20. Jhâ' gocèngan sampèyan sepèdaan. Dhâddhi masih semma' tompa' sepèdaan. Mon parlo masih sandhi' sepèda duwâ', terros sabâ' sèttong sabâ' ghâdhi. Dhâddhi can orèng, "Wuh, bânnya' sè dâteng kana'. Ayo sepèdana jhâ' bânnya'." Jhâ' sepèdaan pancan. Sepèdaan montor bhâi. Dhâddhi malè katon. Wah, tor-montoran tok sè dâteng dâ' iyâ. Jhâ' kala bi' orkes, jhâ' kala bi' laèn. Pangajiân jhâ' sampè' katella' mellas. Cè' mellas sè ngajhi, jhâ'. Adâ' sepèda montor sakalè. Cè' sepèda pancal, molaè panyandher kabbhi ka tembok. Molaè lagghu' Maji Busro jhâ' ngèbâ sepèda jâ dâ' iyâ, jhâ'. Sepèdaan montor. Iyâ, can orèng. Wuh, bahaya kana' kan dâ' iyâ, Pak. Mè' sè modâ remma dâ' iyâ, dâ' iyâ la. Dhâddhi co-ngoco dâ' orèng. Èngghi, saè nèka ta' pa-napa. Sandalla bânnya', padahal adâ' orèng sandalla tok. Dhâddhi malè ta' las-mellas. Mon èpakaton ghânjhârânna ngajhi nèka, Bas. Ta' seddheng, Pak. Seppè, pasar seppè. Adâ' indeks bursa, indeks bursa efek, yâ adâ' ngajhi kabbhi. Rapat-rapat DPR, rapat pejabat, sobung adâ'. Ngajhi adâ'. Mon èpakaton. Ghânjhârânna nyarè èlmo. Nah, pon ollè bârâmpa èlmo ponan nèka, ponan. Sè èajhi molaè sabbhân sampè' mangkèn. Alhamdulillah. Orèng molaè senneng ka èlmo nèka adâ' busenna, Pak. Adâ' busenna. Orèng molaè senneng ka èlmo nèka adâ' busenna. Yâ. Mon orèng senneng ka èlmo, sampè' èdhâbuwâghi bi' ulama, walaupun èlmo ghellâ' saarè samalem èbâli'i 1000 kalè, ta' bhâkal busen orèng mon senneng èlmo. Saarè samalem èbâli'i èlmo ghellâ' sampè' 1000 kalè. Alfa marrat, 1000 kalè, èli-bâli èlmo ghellâ'. Tadâ' busenna, karna senneng. Iyâ, dârâmma sampèyan senneng roko' jiyâ la, adâ' busenna. Molaè bilân sampè' satèya pancet jiyâ tok. Adâ' busenna. Orèng mon senneng èlmo adâ' busenna. Sampèyan kan bâdâ busenna ka pangajiân. Ngonjhâng dâri dimma? Anu, dâri Pasuruan. Oh, anu, kiyaè, gawat, kiyaè viral, yâ. Dhâddhi kiyaè sè mon ta' viral, ta' èonjhâng, Pak. Ghulâ ghellâ' tamoyan ghi' nona, dâri kamma Probolinggo. Oh, ma' onèng dâri ghulâ. Viral sampèyan, Kè, koko. Dhâddhi sampèyan ngonjhânga kiyaè polana viral. Èng mon ta' viral, ta' èonjhâng, Kè, bi' orèng, Kè. Wah, gawat orèng rè, can. Orèng ta' onèng ka'emma, la bâjâna ka'emma. Ghi' onèng dâri viral jiyâ, can. Yâ. Dhâddhi, orèng mola senneng èlmo, èbâli 1000 kalè. Mon sampèyan enten, mon jhângkèri rèma sorowan. Ceramah kèyaè, jâ. Oh, senneng kèyaè ra ceramah. Yâ, jhâng polè pas pancet ceramana. Cet-pancet. Sapa nyerrangngaghi jiyâ, ya, nyerrangngaghi jiyâ. Palèng kaloppaè kèyaè, yâ, can. Onjhâng polè. Pancet. Engko' ro cet-pancet dino apa ngonjhâng? Masè engko' tao. Palèng apalagi kèyaè, yâ, can. Lah kèyaè nèko ca'è. Lah ta' senneng ngajhi. Ta' senneng èlmo. Nerrangngaghi adzan. Pas onjhâng polè. Bâdâ kancana lèbât. Dâmma, Du, ngajhiyâ. Kemma kèyaè adzan rowa. Ètengngerrè la. Kèyaè adzan rowa. Iyâ. Wah, la lan-jhâlân, yâ. Pancet, ta' kèra obâ, jhâ' tello kalè, yâ, la dâ' iyâ jiyâ. Adzan akamat, adzan akamat. Pancet ongghu ternyata. Kancana lèbât. Wis, marè adzanna la èkowa. Engko' kala ta' dâteng. Iyâ polana cet-pancet jiyâ, can. Busen. Polana cet-pancet èlmona iyâ busen, monoton, can, rèng mangkèn. Oh, ut, ut, ut. Lah. Ut, ut, iyâ, ko. Molaè kaadâ' la, Pak. Mè' molaè kaadâ'. Dhu, sapa jhâ' la marè pa' kalè kadhâriyâ, ko. Engko' ro kadhâ jârèya. Rèken pil dacil iku. Molaè kaadâ', molaè kaadâ' wis. Ta' kenceng sè ngèdingngaghi ko' engko' ro cet-pancet. Padahal mon orèng senneng èlmo nèka adâ' busenna. Adâ' busenna. Dâ' remma sampèyan senneng nyanyian dâ' iyâ, Pak. Mosok bâdâ busenna. Jâgâ tèdung èpettè', tèdung èpettè', nyopir bi' èpettè'. Alako bi' nyetèl musik rowa. Mon tadâ' musik, ka anu, cepet lesso, mon bâdâ musik ta' ghârâsa lesso. Semangat alako. Padahal cuma sekedar musik. Karena sampèyan senneng. Èngghi ta' busen rèng senneng. Mon ta' senneng, mosok, mola ta' senneng, ya busen la ta' senneng, Pak. Dâ' remma sampèyan senneng ka binèna dhiyâ. Rèng senneng, ta' busen. Jhâjhâl ta' senneng, hu ta' busen. Pak, coma sema', tèko. Busen kowa jhelling bânnya', busen, ta' senneng. Mon rèng senneng adâ' busenna. Dâ' remma dâ' ana', mosok bâdâ busenna ka ana'na. Adâ' busenna, èciom bân ghu-lagghu. Tèdung èciom, jâgâ tèdung èciom, èembhân, aghâjâ'. Adâ' busenna ka ana', adâ' busenna ka ana'na. Mon dâ' embu'na narè ampo ghi' bâdâ busenna. Orèng mon la ta' busen ka èlmo, masèpon 1000 kalè saarè bâlina ta' busen. Nah, dhâddhi ngajhi nèka kaangghuy matèngghi dârâjhât paghi' neng akhèrat. Èngghi, ghi' orèng pèlèyan, jhâ' marè sobbhu ngajhi, jhâ' nyamana tèdung rèya. Pas ngajhi. Ghi' mon bânnè orèng pèlèyan, ta' kèra tèghâl pon masè sampèyan dâteng, ngèdhâ ta' pa-apa la, dinah la, la tèmbhâng adâ' sakalè, ta' pa-apa la. Berarti karajân ghânjhârân sampè' ngèdhâ. Kaulâ mon bâdâ pangajiyân rutinan, enga' mon jhâreng para' dhuhur rutinan, èjhângkang, kendheng, tampong, lisangèt. Para' dhuhur ngajhi, Pak. Bâdâ sè molaè kabit toju' nyandhâr, ngèdhâ. Senneng atè kaulâ. Bhunga, berarti sehat orèng, yâ. Alhamdulillah. Mon rèng sakè' malarat sè tèdungnga, jhâ' jiyâ karo nyandhâr langsung. Langsung ngerro. Aghuli dâtto' sakonè'. Dâgghi' bâdâ rèng aghellâ', aghuli dâtto'. Kèng anè nemmo lè ngèdhing wallahu a'lam jiyâ mè' tegghes jhâ' ghun. Wallahu a'lam bishawab. Langsung nè. Wah. Cocok, cocok, cocok. Cocok dâremma jhâ' paghellâ' molaè kabit ngèdhâ. Senneng kaulâ mon pangajiyân bâdâ rèng ngèdhâ sampè' dheng-mèdheng, sampè' senneng kaulâ. Berarti sehat orèng, ya, alhamdulillah. Sakèng sehatta sampè' ka pangajiyân ngèdhâ. Adâ' rèng aghellâ', moro la aghellâ'. Rèng amèmpè ngarajâ'ân kaulâ. Kaulâ la ta' gao. Bâdâ sè è adâ'ân persis, è adâ'ân kaulâ persis sapangajiyân, rutinan. È adâ'ân persis. Lah, iyâ. Duh, ècongkottaghi dâ' remma, can. Èsampet bi' mik dâ' remma, cè'nè. Sè majât marè alako pas ngajhi. Èngghi mon kaulâ jâgâ tèdung. Orèng dâri pasar, dâri sabâ, bâr-ngobârraghi ngajhi para' dhuhur. Bâdâ sè ko'-nako'è. Mon Kè Ahmad pacar kellèng, mah bâdâ rèng tèdung è adâ'na congkottaghi, Pak. Bi' Kè Ahmad pacar, kerrang Kè Ahmad pacar kellèng. Ghi' odi' la dhâddhi ko'-nako', è pas nèka, Pak. Bâdâ rèng tèdung, ghun ngangghuy sanèka bi' Ahmad pacar kellèng nèka èntarè. Congkottaghi cèthagghâ. Ghi' odi' la dhâddhi ko'-nako'. Yâ, nyanggep ko'-nako' mon tèdung dutus rodun è pangajiân.